Kwina mwanya y'umunene kiri mathomo ira ya wakire antu barabata ukiri chunchi bemwere kiringanidwa na barabange watimbaru ntere chetiane ne bakuromba tongere nantu boendi boboya utira antu bamwadere bakwana mathomo ureko batere mukiri metheka aina dibotie atongeria na antu bawendi boboyi bawatene njara na kwambiriria tuo kia mauritani ya kiobundi kiri antu ba Mawathe ntere tia uruo ndine kenja etigania westi kwina barana bo mwathani atababwithirie buratu bwithite lakini baina inya tomba kubaugera meruke na bakabwa ao kama empowerment center is about imantu ya kuganira meruke wekanira meruke to nkanenkera muntu eturo akakinya agaitaitia kaberia anenkera kya wanga kinya ngaitaitia nonto tuinde itwagichie wane murungu tabiechie wa mwanya nikaonelea ni vizuri niwe hapa na niwe najitolea kwangu na kazi zangu zingine sisimame, lakini niwe nasaidia disability wenzangu. Kila hali watoto wale wadogo disabilities hawana pa kuenda. Anatoka institution kama Toro, anatoka kama Darumoro, anatoka kama mahali ingine, anaenda nyumbani bila kuwa na kosi yoyote. Na tukikuja hapa Karuma, tunafundisha mlemavu na tunampea certificate ya formal course, anafundishwa hapa hata miezi 6 ama mwaka moja anafujua na anapewa certificate. Courses zira bakarutanwa ku nonto machini ichireti chake nendi na ile chumba utethia na betu bothe ba disability na barabati uchumba kinya kuithomethia itukwenda kwa aciari betu training ira bakabithirwa bakaomba kuitethia na bakaona ngui kinya ki thirikari chetu cha national na kinya bombekana twabaikia kinya rongo baete bakathomere na baete bakaendelee na ngui cio twina antu betu bakumenya kurita ngui cia mikono batena iba bwithitie ngui lakini batena certificate na twina baba ingi baratumba utetheria bakaomba kwa mentalia baka train kwenda bomba kurita ngui cio moroto yao ni ukiria antu ba Mawathe na wekira aciari na akaria bantu ba moyo yo baturia kiri antu kenda bareka kwitha wanja no turwo barabara-ine kuromba emyo iri kona antu ba bonthe ni bakwa empowered instead of kutwikanika bakuingelwa nyumba kutwikare onthe ni kantu ba aromba utethio bakiwa ni kaba ina disabled antu baba kaitha bare antu baka empowered bakona skills alafu thirikari niyo ikaba the right equipment nikenda bakomba ni witeithe ndene uturobo kama itikwendana bongelwa baraba to akongelwa kunywa changana kuia toko na anturene kamere ndana ya baba raumire thukuru wabachonorwe beye muchiari yote muchiari ichiometi are mwani ochwangirie 10 mwaka mwane ya wata kithomo kya kuomba kumutethia wengwa iritira ngwe ciakie nonto thirikari yetu na yanete gintu gwitwa CDF kwina mbeca cia ngavana ambassador kwina mbeca cia women rep nuembasari so ukiakona kinya ngiri ithatu muchiari ariongela ke ngiri emwe ile nasumbua disability hizi ni kujiona ati yeye hawezi like me now na niona mimi nilifanya kazi kutoka nikiwa mtoto kidogo na nikafundishwa na mission wakaniambia wewe you are heavily differently si wewe mlemavu nile ondoka kitanda mlemavu anatembea hiyo ni mtu mzima ako na akili timamu anafaa kufanya chochote ile na mimi nikaamini ndio sababu niko na garanti yangu niko na garanti 3 2 iko Isiolo nyingine iko hapa Kiredine hapa Tigania West na saa hizi mimi nataka walemavu wakuja wote niwaonyeshe disability is not inability amwe na boi barombete otethio nkuruki kenda ukirie tuoke na kwagirithia mauritani we are also in dire need of computers we are in dire need of a lot of ICT equipments we are in dire need of issues with the mechanics from driving and working on operating on the mechanics we are also in dire need of empowerment in terms of gaining more guys who are well knowledge and versed with training people. The other challenges tuko nayo ni ya walimu. Sisi tunajitolea. Kama mimi nimefunga ngaranji saa hii ndio nikuje hapa ninafunja part time kama masaa 6 masaa 8 na masaa 4. Saa nyingine masaa mawili kulingana vile kazi yangu inaumana. Na nikipata kitu nitafundisha zaidi. Nkuruki barombete thirikari na ituo bingi bya mwingi kwithera bena antu ba Mawathe mathwanione kimiako yao. Batu chirote accessible. Like batu nabo hapa mwendo kaba ibungeta kurana utatona gerogi bate miogita aya bathroom muntu kinyaka iba koire thai kware tau atiria no turako mate asesa bukiri we bathroom like yoro aba stadium wote mulema buite stene ira unless yakana nyangine kanta kene kwa thai kurite no tatomba witia to bothiro platform cieto kana njukwa cieto ira tukomba asesa butwas
ndio tukaomba witia na twakaramia tukaria barabangi tukaibwe thine we whereby these disabled people bakombi kwetha baki access kutonya kanisene bakomba kwetha baki access wita nara washroom ne kenda nyabwa kaithera by free kwetha baki ya kanisene na mantora yange kaithera ya reo. Kiripotera Weru TV kuma Tiania Mbita wa Mukiri wa Mithika.